Nambegipa ia somaina Nokgipa Isolko mitela. Changsatai nisoenggipa sakanti sakprakko Isolni nama kattaona rimchaksoa. Ia somaio anga ru·uta somaina video upload ka·na man·engjaha. Indiba anga da·al somai jokako nie mingsa subject-ni gimin anga video-ko part gittam dake tarie na·simangna mesokatenga. Ian skanggipa part, da·o joljol anga part 3-ona kingking, skanggipa part-oni 3-ona kingking na·simangna joljol aganatasienga. Ian angni aganasienggipade, a·gilsako torom maini gimin bang·e ong·kata, ua ja·pangara maini a·sel ong·a uko anga na·simang baksa talatnasienga. Uni gimin ia somaio Nokgipa Isolo bi·e an·chingara hai Isolni kattako skie ra·na. Ka·sabegipa salgini Apa, ia somai nang·ko mitela. Ia somaini bako chinga nang·ni ka·saaniko man·e, namgipa somaiko man·taie, nang·ni kattako angni jong ada no abirangna, nang·ni dedrang ka·sagiparangna sualna gita man·paenga. Indiba angni ku·silsreko aro gisik ka·tongko nang·na pakwata. Angni paprangko kema ka·e, nang·ni Gisik Rongtalgipachi angni ku·silsreko, nang·ni kattako parape·na angko dakchakchina. Nang·ni katchinikani ki·tapni ning·tuaniko anga da·alo skina chadengenga. Angni ku·silsre pilakko nang·ni Gisik Rongtalgipachi na·an ta·chikakuchina, aro nang·ni kattako ong·e pe·na dakchakkuchina. Aro knaenggipa angni ka·sara jong ada no abirang YouTube channel-o nang·ni kattako skie ra·enggiparangkoba na·an nang·ni kattako name ma·sina dakchakchina ine Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. Ia somaio anga message-ona i·bana skang mesokatenga. Angni da·alo na·simang aganatnasienggipade, mohor ge·snini gimin ong·a obosta somaio maidake ong·achim, mohor ge·snini somaio ge·sagipa mohorni chu·sokanio, gnigipa mohorni chu·sokanio, gittamgipa, uandake dokgipa, dokgipana kingking maidake ong·achim, uko anga mesokatnasienga. Anga noksako mesokatenga. Ian skanggipa mohorora an·chingna Parape·a odhai 6-o aganenga, gure gipok. Uan skanggipa mohor, uan sako sana ia skanggipa mohor gure gipoka sako badia mondoliko represent ka·a mesoka, uan Ephesus mondoli. Jisu Kristoni songe donanggipa mondoli, watatarangni bilake nama kattako skie prake ronggrikgipa mondoli, bebeo kakket ong·e, bebe ra·e chadenggipa mondoli. Uni ja·manode gnigipa mohorni somoiode gure gitchak inesa aganajok. Ia gure gitchakni ong·banira maidake ong·aha? Iako anga gimikkon part 3-ona kingking na·simangna talatgen. Uni ja·manode gittamgipa mohorode uan gure gisim ine agana. Gure gisim ong·banira maidake ong·a, ukoba an·ching da·o skianggen. Uni ja·manode brigipa mohorode gure bokdalgep. Gure bokdalgepni somoio mai obosta ong·achim, ukoba talatgen. Uni ja·manode bongagipa mohoro maidake ong·a, uan Isolni manderangko so·otani a·rikani, uandakgipa wa·al dangri so·ani, uandakgipara basako ong·a uamangkon sketgen. Uni ja·manode dokgipa mohorona. Uni gimin, an·ching nikna gita man·gen, ia a·gilsako Jisu Kristoni chisolsako an·chingni papna sichakaoni uni re·bapilaona mohor ge·snisan dongaigena. Uni gimin ia Jisu Kristoni chisolo siani gure gipokni chasongoni uni re·bapilaona mohor ge·snisan dongaigen. Uni ning·tuaniko an·ching da·alo joljol skie ra·gen. Skanggipa mohor uan gure gipok, da·si aganataha, gnigipao gure gisim, gittamgipao gure gitchak, gnigipao, gittamgipao gure gisim, brigipao gure bokdalgep, bongagipao Isolni manderangko nike bebeni chadenggiparangko wa·al dangri so·ani, uni ja·manode dokgipa mohor, uandake an·ching mingantiko ia somaio hai skie ra·na. Da·o an·ching Sastrona i·baigenchimode Parape·a odhai 6-ko anga iako talatna skang, anga gure gipokoni chong·motan skanggipa mohoroni maidake ong·achim uko skiatchengna gita sienga. Gittamgipa part-osa iani giminde blackboard-o segimin giminde talatgen. Hai an·ching Sastroni joljol i·bagenchimode, an·ching gure skanggipa mohoro mai ong·achim Parape·a odhai 6-ko an·ching poraina. Parape·a odhai 6-ko anga porai joljole, na·simang baksa. Ia agananide ro·a, iade Dark Ages World History, 1260 bilsina andalgipa chasongo ong·a obostani giminsa ra·engachim. Unigimin iako aganode kantasaba matchotjawachim. Indiba chanchiate nibo 1260 bilsina matburing a·gilsakko ganggope sasonkan. Ia obostako kantasa agana amgenma, amjawa. Uni gimin, haida na·song chanchinaba donga. Aiao, video-an kantasa bata, bakro dugajok ine chanchinaba donga. Indiba 1260 bilsiko uni miksonganiko ning·tutalatnade kanta 1 mangmang dakeba chu·ongjachim, indiba anga nangchongmotgipa kattarangko na·simang baksa talatna sienga. Da·o skanggipa gure gipokni gimin an·ching poraie ra·na, Parape·a skanggipa mohor. Parape·a odhai 6, anga poraiatna. Odhai 6-oni poraiatna ne. Odhai 6-ni pod 1-oni poraiatna. Aro mes bi·sa ua mohor su·e chipa snioni damsako on·a anga nikaha aro ua bri janggi gnanggiparangoni saksani mikka kimpreta ku·rang gita indinako knaaha. Re·babo, aro anga nikaha aro nibo mangsa gure gipok. Aro uano gakatgipao tri gnangchim. An·ching iano nikangenga, uano gakatgipao tri gnangchim ine aganenga. Aro una mukutko on·aha aro uo am·o aro am·na ong·katahana. Skanggipa mohorko oprakatahon. Mohor ge·sniko su·e chipaoniko skanggipa mohorko oprakahon gure gipok indake nakatbahana. Indake gure gipok. Ia gure gipoko maia dongana? Uni mangsa gure gipok aro uno gakatgipa tri gnangchim ine aganenga. Ia tri, iarangara maiko miksonga, aro una mukutko on·aha ine aganenga. Da·ode ia skanggipa gure gipokni chasongara sako represent ka·a? An·ching Sastroko poraianggenchimode, ian rongrikgipa mondoli, katchinikanikanio sawa uko aganprakaha, an·ching ian Parape·ani mohor ge·sniniko uina sikgenchimode an·chingara ian mes bi·sa uan mohor su·e chipako snioniko damsako ong·atahon, mohorko oahon mikkang chi·ni mondolirangko mesoksogipa ong·ana. Ia gure gipok aro gure mangbriana kingking, gure gipok, gure gisim, gure gitchak, gure gisim, gure bokdalgipana kingking mesokgipara mikkang chi ia mondoli ge·sni Ephesusoni uchi Laodiceana kingking ong·a obostana mesoksogipa ia gure rokomanini mohor ge·prakko rabagipa gureranga miksonggipa ong·ana. Iara uan skanggipa uan maia, uan gure gipok, uan AD 34-oni AD 100-ona an·ching nikatna gita man·gen. Indiba Ephesus mondoliko, Isolni mondoliko, Jisuni chisolo AD 31-oni, sichakaoni AD 100-onan Ephesusni mondolikora gure gipokchi mesoka. Rongtalgipa mondolio bebe ra·gipa ong·ani gimin. Uni gimin sabarang chanchinaba donga. Hai, sani bani skedi AD 31-oni Ephesus mondolini chasongni agana, saoba AD 34-oni 100-ona, AD 100-ona Ephesusni chasongni agana ine agana. Indake chanchie confuse ong·naba donga. Indiba AD 34-oni uchi AD 100-onaba Kristoni mondolikon miksongenga. Jisuni chisolo siaoni AD 31-oni AD 100-onaba uaba Ephesus mondoli gure gipokkon miksongenga. Indake nikna gita man·gen. Unikode an·ching iano nikatna gita man·gen. Aro uno gakatgipa tri gnangchim, aro uno am·o aro am·na ong·kataha ine agana. Da·ode ianon mairongpile skanggipa 100 bilsirangni mondolina meligipa ong·aniko an·ching iano nikna gita man·gen. Uan uno Isolni mondoli chegipa ong·achim. Gure gipokni ortode chegipa ong·achim. Aro Paulni sina skang nama kattako a·gimikchina skiprakaniko an·chingara nikna gita man·a. Kolosirangna odhai 1 pod 5-oni pod 6 aro pod 23-o nigenchimode gipok ian mondolini kakket ong·aniko mesokgipa ong·ani mingna an·chingara Git odhai 51 pod 7-oba nikna gita man·a, aro Isaia odhai 1-ni pod 18-oba an·ching nikna gita man·a. Ua Isaia odhai 1-ni pod 18-o maiko agana, uno gipok Isolni rongtalaniko mesokna gita, Isolni kakketgipa be·ol rongtalaniko mesokna gitara maia, na·simangni paprang gitchaksranggipa ong·oba, an·chini rong gita gitchakoba, suri gita bokenggipa, aro mesni kimil gita ong·oba, bokatako ba suri gita bokenggipara, ian Kristoni mondolia gipokchi mesokania uan rongtalgipa kakket aro bebeo rongtale Sastroni gita bebe ra·aniko rongtalgipa mondoliko mesoka, uan Ephesusni Kristoni mondolina an·ching nikatna gita man·a. Unikode mukut, da·si anga una mukutko on·a ine agana, mukut uan cheaniko mesoka. Jedake Jakob odhai 1-ni pod 12 aro 1 Timoti odhai 4-ni pod 7 pod 8-o uan cheaniko man·ahon mukutkon Paul agana, anga dakgrikna nanganiko dakgrikaha, darina nanganiko dariaha, da·ode angna janggini mukutko donsoenga ine agana. Uan mukutara maia cheani, Paulba cheemingna mukutko man·asa Jisuni i·baona sengenga. Uandake mukutara cheaniko miksonga inemna nikna gita man·a. Iarangan. Unikode chri, ian chriara ong·jok. Uni ia guri gipoko chri dongani aganpara, chriara ong·jok namgijarangni kosako dakgrike cheaniko mesokaniko miksonga inemna an·chingara Gitrang odhai 7-oni pod 11-oni pod 12 aro Gitrang odhai 45-ni pod 4 pod 5-o an·chingara nikna gita man·gen. Guri gipok apsan dake Ephesus mondolini somaiko mesokaniko an·ching nikna gita man·a. Ian uan skanggipa 400 AD-rangoni guri gipokara ong·a. Da·ode gipok uan rong kakketaniko aro rongtalaniko mesokgipa. Gipok ine altode rongtalaniko aro kakketaniko mesokgipa ong·a inemna an·chingni da·si poraigimin Isaiah-o an·chingara aro dingtang dingtang odhai potrango an·ching nikna gita man·a. Anga gimikko chem·chem poraitode video ro·gen, uni gimin anga man·asdipate sot sot aganasa am·enga. Da·ode an·ching nikna gita man·gen, ian bebera·achi amani chasongko an·chingara gipok mondoli, rongtalgipa mondolini chasongko an·ching nikatna gita man·a. Da·ode gnigipa mohoro nibana, ian gnigipa, skanggipa singgal uan guri gipok nikna gita man·gen. Uan AD 30-oni AD 100-ona. Gnigipa mohoron an·ching da·o ibana. Gnigipa mohor hai. Gnigipa mohorko an·ching poraiatna. Iano niangbojok. Pod 3. Aro ua gnigipa mohor su·e chipako on, anga gnigipa janggi gnanggiparangni indinako knaha. Re·babo aro anga gipin mangsa gure gitchak ong·kataha, gure gitchak ong·kataha aro uano gakatgipana a·oniko, tom·tomaniko ra·china aro saksa sakgipinko so·otgrikchina on·aha aro una tonual dal·gipako on·aha ine aganenga. Ian gnigipa mohorni chasongo, gnigipa singgani chasongo, ian gnigipa mohor mondolini chasong maia Ephesusna Smyrna. Uandake an·ching Smyrna, Ephesusni Laodicea mondoli gising an·ching nikna gita man·a, Parape odhai 2-o. Ua mondoli ge·prakna ong·anggipa chasong, ong·gnigipa chasongko mesoksoenga. Kristoni mondoli chasongo ronggrik mondoliko gipokchi, guri gipokchi agana. Gnigipa chasongo, Smyrnani chasongna jakkalenga, guri gitchak ine agana. Uno maia maiarang dongachimna, uno tom·tomaniko ra·china aro saksa sakgipinko so·otgrikchina inesa aganaijok. Tonual dal·gipako on·a inesa agana. Da·ode an·ching iakoba skie ra·na. Da·ode Sastro an·chingna iako maiko miksonge agana. Ian AD 100-oni AD 313-ona. Ian asolde 100-oni 323-ona chu·gimikde ong·a, indiba AD 100-oni 313-ona, jeon salchukungna duk na·simang man·gengipa, uan 300 AD-oni 313-ona, salchukungna duk chakani uan, gnigipa mohoro, gnigipa mondolini chasongo ong·a obostako an·ching nikatna gita man·a. An·ching nikatgen, ian gipin mangsa guri gitchak ong·kataha ingipara, uno gakatgipana a·oniko dal·gipa tom·tomaniko aro ra·china, a·ao tom·tomaniko ra·china aro saksa sakgipinko so·otgrikchina ine aganenga, aro una tonual dal·gipako on·a ine aganenga. Da·ode iarangani oltorangara mairang, na·simang Sastro pangchake nigenchimode, ian gnigipa mohor guri gitchak, gnigipa, gittamgipa aro a·bachenggipa aro brigipa ritcha bilsirangona kingking Romrangni Isolni manderangko so·otaniko aro nisiataniko mesokna jakkalgipa ong·ana. Ia guri gitchakoni uchi brigipa ritcha bilsirangona kingking Romrang, Romni Isolni manderangko so·otaniko, a·rikaniko, nisianiko mesokna iara guri gitchakonin a·bachengangenga. Hai an·ching jao joljol niangnamo. Ezekiel odhai 32 pod 6 aro pod 11-koba na·simang poraiode nikna gita man·gen, anga poraiode ru·utanggnok, uni gimin anga explanation ka·atangjok. Uni gimin Jeremia odhai 46-ni pod 9-koba na·simang nikna gita man·gen, aro Nahum odhai 2 pod 3-koba na·simang nikna gita man·gen, indake a·rik sanalaniko ia guri gitchakna mesokgipa dingtang dingtang tonal dal·gipa, dakgrikani chi ingipa, iarang gimikko an·chingara nikanggen. Ia odhai potrangniko nianggenchim ong·ode ian Romrangni Isolni manderangko a·riksanalaniko nisiataniko mesokna jakkalgipako agansogipa sadosin odhai potrangba donga. Indake a·riksanalanichi Isolni manderanga maiko dakaha, tom·tomaniko uamangara, uamangni tom·tome Isolni bebeo olakkianiko uamangara gimatnangjok, uamangara ra·ange katjok, chong·motan nisiachi, a·rikachi, sanalachi gimatnaha. Uni giminsa tom·tomaniko ra·china una aro saksa sakgipinko so·otgrikchina una tonual dal·gipako on·a ine uni giminsa aganenga. Ia Parape·a odhai 6-ko talatenggipara. Unikode tonualara maiko miksonga, tonualara uan dakgrika ba an·chi pari ong·aniko mesokgipa ong·a ine mingna Isaia odhai 3 pod 25-o na·simang nikgen. Ikoba anga poraiatjawa, na·simang see mingna poraibo. Aro 1 Serikani odhai 22 pod 8-oba aganenga. Ian tonual dal·gipanara dakgrik dinggrikani an·chi pari nikaniko mesokna ia Sastroni odhai potrango an·ching nikna gita man·gen. So·otaniko, a·rike sanalaniko mesoka. Jedake Watata odhai 12-ni pod 1 pod 2-oba Pitorko silriting kae mingna, aro Jakobko Pitorko silriting kae katok noko donmitingo, Jakobkoba rim·e mingna skosota, uan AD, Jakobko skosotani uan AD 62-mangni somaio Jakobkoba skosota. Uan dakgipa somairang dakgrik dinggrikani kamko ia tonual dal·gipako una on·a ingipara miksongenga. Unikode guri gitchak apsan dake ian Smirna mondoli salrang gita namen ua somaira bakrubeaha. Uni giminsa ua Smirna mondolina ia guri gitchakkora represent ka·soaha. Chong·motan Romrangni a·rik sanalani ia chibrigipa bongagipaona jedake bakrupilachim a·rik sanalani uan dakgiparangko mesokna. Smirna jedake ua mondolini chasong bakrubata, mondoli ge·snini Smirna mondolini bakrubatgipa. Uni gimin ia a·rik sanalaniba namen bakrua. Una Smirna mondolina ia guri gitchakni chasongkora toe aganenga. Hai da·ode gittamgipa mohorona. Ian gnigipa mohor guri gitchaka uan da·si aganataha AD 100-oni AD 323-ona chu·gimikde ong·enga. Indiba uko sal 10-na na·simang duk man·gengipaona donatode uan AD 313-ona kingking sokegen. AD 300-oni AD 313-ra sal 10. Indiba ia guri gitchakni bil man·anira AD 100-oni AD 313-ona kingking sokea. Uchi complete AD 323-osa chu·gimik gipin mondolina represent ka·gipa, chong·motan gittamgipa guri gisimko mesoksogipa somaini a·bachengani uarang ong·e skagnokchim. Da·ode gittamgipa mohorko an·ching niatenina. Ino Parape·a odhai 6-ni pod 5 aganenga, aro ua gittamgipa mohor su·e chipakon anga gittamgipa janggi gnanggipani indinako knaaha. Re·babo aro anga nikaha aro nibo mangsa guri gisim aro uano gakatgipani jako toani gnangchim ine aganenga. Aro uni bri janggi gnanggiparangni jatchioni ku·rang indinako knaaha. Gom se·el 1-na 11 aro job mi se·el 3-na 11 aro to aro drakha bitchiko on·ia daknabe ine ia gittamgipa mohoro guri gisimni chasongo ong·a obostako ia Parape·a odhai 6 pod 5-o agansoenga. Pod 5 pod 6-o. Da·o an·ching iano nikna gita man·gnok hai da·ode. Anga na·simangna talatgen, ian gittamgipa mohorkon guri gisim ong·kataha ingipara maiko miksonga, ian gisimara maiko miksongachim. An·ching Sastro pangchake nianggenchimode, Watatarang odhai 26-ni pod 18 aro Johan odhai 12 pod 35-ona na·simang uarango poraie nikna gita man·genchim. Gisim inani oltoa gisikni gita bebeoni andalanganiko mesokgipa. An·ching ian AD gittamgipa mohorara guri gittamgipani chasong, gittamgipani mohorni chasongo guri gisimni chasongara ong·jok. AD 313-oni AD 335-ona. Ian Dark Ages-ni a·bachengani AD 535-ona kingking ia gittamgipa mohorni chasong ong·a obostara guri gisimni somaio ong·gniko agansogipa ong·a. Ino nikna gita man·a Sastro gisimniko Andala ba gisimniko gisikni gita andalaniko chong·motan pap tol·e skiani ong·gijaniko mesokgipako nika. Iakon agansoenga. Jean nama kattani bikpilgrikanisa ong·skajokchim ia somaio. Anga uko na·simangna maidakgipa obostarang, jedake Isolni niamko dingtangate, Isolni bebeo ja·rikgipa, Isolni dongipa salo olakkigipako so·ote a·rike, an·ching ia nikatna gita man·engen, gittamgipa ian guri gisimni chasongo maidakgiparang, ian nikatna gita man·enga. Mandeko rongtala ine olakkiani bilsi 337-rangoni rosari minganirangko dakani 300, rosari minganiko a·bachengani 366-onikode Gitelni miatamko daksningani 394. Iarangon an·ching nikatna gita man·a, ian guri gisimni chasongo ong·gijagipa mite olakkianiko sasoni gita ong·gija dakdilanirangko Kristianona ra·napaemingna bebeoniko andalatgipa, gisikni gita siatgipa, uni gimin ia gisikni sianiko agansoenganiko an·ching nikna gita man·a. Maina ia Parape·a odhai 6-ko semiting Johanni aganmiting somoiode, Jisuni Patmoso mesokmitingode, iarangara Dark Ages-ni kamrangara chu·sokkuja. Ia Dark Ages-ni kam chu·sokgnini giminsa, ianora Johanba tale Jisuara Johanni mikkango, Johanni nikanio iakora mesoksoengachim. Indake an·ching nikna gita man·gen. Unikode an·ching na·simang, ian andalani maiko mesoka, nama kattani bikpilgrike ong·anikosa mesoksoa. Da·ode uan maia, 4-gipa, 5-gipa aro 6-gipa ritcha bilsirangona kingking, Pergamoni mondoliona kingking, jean Kristian torom, a·songni torom ong·baska. Isolni Kristoni Ephesus mondolio ronggrikgipa mondoliko Isolni mondolini atatarangni skiprakachi rongtale bebe ra·giparang a·gilsakni mite olakkigiparangni ra·nape, ra·nape, uan ong·gijagipa Kristianni bimangona, toromni bimango ong·gijagipa mite olakkianisa ra·nape, andalaniona, gisikni andalaniona uamangara sokangaha. Ian million Kristianrangna ia ong·gijagipa skianirang bebe ra·na dratanirangara ong·bajok. Mingsani ja·mano mingsa dake uamang watgalna gita aro paganrangni dakgualaniko mondoliona ra·baanikosa iano gure gisim inemina agansoaniko nikna gita man·gen. Ian gure gisimo gakatgipani jako maia dongachim, Parape·a odhai 6-ni pod 5 pod 6 an·ching da·si poraiaha. Iano pod 6-ni noksao cha·aniko indakpile karap ong·mitingo maiakara uamangara toaniko mesokenga. Cha·anina jedake karap ong·a, uno maia dake karap ong·anio toe on·achim mo, ugita dake sukisa jean salni man·gni ong·achim uamangni chasongo, uan manderang saknana neng·esa cha·aniko ua somaio man·a gita amaijok. Uni ortode maiko miksongaiara pilak gipin nanganirangko wateba mande an·tangni nokdangko aro uamangara watgale a·a chia dongoba uamangara watgalna gita nangaijok. Ua sason ka·giparangsa, bil jakkalgiparangsa ong·gijagipa olakkianiko mondoliona ra·nape uamangni gisiko siatgipa sason ka·gipa manderangsa a·a chiarangkoba ra·tomtomaiaha. Kakketko aganchanggenchimode ua andalgipa chasongni re·baha naka. Depante demechik saoba nokdang man·e cha·giparangni depante demechikrangni man·gnikoba ua somaiode father-rangsa, pope-rangsa, bishop-rangsa ra·tomtomaijok an·tangna. Uandake andalgipa chasongo sason ka·na, 1260 bilsina sason ka·na chakatbamitingo ia gure gisimni chasongo 538-oni 798-ona kingking chong·motan 4-gipa, 5-gipa, 6-gipa ritcha bilsirangona kingking uamangni ong·a obostako an·chingara world history-o ong·gniko ia Johan katchinikgipa Parape·a odhai 6-ko sesoaha iakon. Da·ode an·ching nikna gita man·gen ian pilak gipin nanganirangko wateba uamangara cha·anina neng·esa jedake man·aiha. Uandake miksonganide Isolni kattani bon·changaniko mesokgipasa ong·enga. Cha·anina jedake okkriao toe on·achim, sukini gamchatanina indakpile karap ong·achim, cha·a ringanina okkria cha·asiachim, uchi toe aganani ortode Isolni nama kattana bilongen okkrigipa ua somoio dongjajok, aro Isolni nama kattako uamangara man·jajok. Isolni nama katta ong·gija, bebe ra·achisa uamangkora sokangataha. Uanike mite olakkinani bewalrangkosa, a·gilsakni mite olakkini kamrangkosa mondolini ra·nape, Kristianni bimango a·gilsakko ganggope. 538-onian Bishop of Rome-ara, Roman, skang Kristian Romarangni sasongo uandakgipa kamrangko ka·aniko an·chingara world history-o nika. Ua kamko ia Parape odhai 6-o dakgniko Johan katchinike rongtale sesoaha. Uni gimin ian maiko miksonga, Amos odhai 8-ni pod 11, pod 12-oba na·simang poraibo. Ian sastrorang manderangna skang sokangjaha ua somoio nikna gita man·a. Okkriaha mo bebena. Sokangjahajok sastroni kattan, nama kattani kattan sokangjaha mo, namen okkriaha, man·jaha. Aro Isolni manderang Isolni kattako skiprakaniko dontongaha ua somoio. Darangba dongjajok, so·otjok, arikjok, gimikkon, a·gilsakko mite olakkimsa ra·nape, Kristianni bimango re·diljok a·gilsak gimikko. Uandakgipa gure gisimni sasongara sokbaaha. Uni ja·mano mai obosta ong·a an·ching niangkugen. Hai, uni gimin Isolni kattako uamangara knanio namen karap ong·beaha. Aro to gisik rongtalgipako an·chingara miksonganiko sastroo Jekaria odhai 4 pod 2-oni pod 6-on an·ching nigen. Ian drakka bitchirang ong·jok an·ching ma·sia Jisuni an·chichi rongtalataniko mesokgipa drakka bitchide. Uni giminsa to aro drakka bitchiko onia daknabe ine ia sastro an·chingna rongtale agana. An·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin ian somoio ong·gipa obostarangara Kristo gita jokataniko mondoli gitasa ra·baska. Chong·motan mondolio Kristoni pap kema ka·aniko man·ani palara mondolionisa dilgiparangna re·ange pap ku·rachakna gita nangaijok. Mande mandeskani papko mandeska wataijok. Aro mandeni papkora mandeskaosa re·ange ku·rachakna gita Isolna gita dake kam ka·gniko, salgio kam ka·gniko, ua sasonga a·gilsako mandesa an·tangko Isol dake a·gilsakni manderangko olakkiata. Iakosa gisikni gita sianio to aro drakka bitchiko onia dakanichi sokangaha. Mande an·chingara nikna gita man·a. Aro paganoni man·rikgipa bimungrangkora jakkale pagannaba uamangara on·ahana. Pagano jakkalgipa kamrangko man·rike Pope-nasa uara ua kamrangko dakna gita on·skajokna. Ukon Pontifex Maximus ine agana, jeni ortoan mongsonggipa jal·ang rikdilgipa aro ia bimungara banoni ong·bajok paganoni re·bagipa kamrangsa Roman Emperor-rangna jakkalskaona. Ia Saitanara ia Isolni bebeo ja·rikgiparangko, bebeo sastroni gita re·giparangko, watatarangni skiprakachi, Tesalonia aro Tesaloniao donggiparang aro Galatiao, Ephesuso gimikko, Korintio donggipa gimik sastroni gita bebe ra·gipa, Sabat olakkigipa gimikko bon·e so·ote arike, uandake gisikni gita sianiko gure gisim ine agana. Ian gittamgipa mohorona sokaha, an·ching da·o joljol gipin pato brigipa mohor, bongagipa mohor, dokgipa mohorona an·ching gnigipa pato skie ra·angna. Nisoenggipa sakantikon ia skanggipa patna mitela.